إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tout d'abord, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou, vu que nous sommes tous des pécheurs, nou tou nou ena bann pese lor nou kont, e nou inplor so pardon ki li pardonn nou nou bann tipti pese, osi bien ke nou bann gran pese, bann pese ki nou kone, osi bien bann pese ki nou'nn oubliye osi, e bann pese ki nou'nn fer an kasiet, osi bien ke bann pese ki nou'nn fer ouverteman. Osi, an mem tan ki nou demann li pardon, nou azout sa dan nou lalis dwa ki nou demann li ki li konverti nou bann pese an bon aksion. An mem tan ki li pardonn nou nou pese, me konverti pese la an bon aksion. Li tousel kapav fer sa. Kouma nou pou enn gagnan kot li, si nou trouv tan pese ki nou'nn fer, li'nn konverti an bon aksion? Li donn nou lavantaz. Inklir sa dan nou lalis dwa. Kan nou dimann li pardon, dimann li osi ki li fer nou bann pese vinn an bon aksion. Osi egalman, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Ena enn ti mesaz an mem tan ki bann frer fer kone ki nou res alinteryer masjid pandan khoutba, nou pa dibout alexteryer, nou pa koze pandan khoutba, e nou pa mem dir enn dimoun res trankil pandan khoutba. Si li pe koze so zafer li, selman nou, nou gard nou silans, nou ekoute atantivman alinteryer masjid. 124 000, mes chers frères. 124 000. C'est le nombre des prophètes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway lor sa sirfas later la. 124 000. Pran depi Adam alayhis salam ziska Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn ena 124 000 profet ki finn marse lor later kouma nou. 124 000. Apre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, personn pa pou vini. Inn fini ferme sa. Dan sa 124 000 la aster, il y a seulement que 25 ki Allah mansionn dan Koran. 25 dan 124 000. Kifer? Ena enn rezon. Poz ou lakestion, si Koran ti kontenir 124 000 profet so lavi, ki groser Koran ti pou ete? Kouma ti pou al rod informasion ladan? An komie volim Koran ti pou ete? Donk, dan sazes Allah ki ena, dan so hikma, dan 124 000 ki li'nn anvwaye, li'nn fer nou konn zis 25 dan Koran. Zis 25. Aster dan sa 25 ki li'nn fer nou kone la, ena enn ladan ki li'nn mansionn leplis, li'nn koz pli boukou avek nou, li'nn rakont nou pli boukou lor li. Enn dan 25. Se ki? Le prophète le plus mentionné dans le Coran, mes chers frères, c'est le prophète Moussa alayhis salam. Le prophète Moussa, c'est le prophète le plus mentionné dans le Coran. Allah sit li pli boukou. Kifer la isi? Kifer? La raison pour laquelle kifer Allah mentionne le prophète Moussa le plus dans le Coran, c'est parce que ler nou get dan sa profet la so lavi, ler nou get evennman dan sa profet la so lavi, ler nou get epizod ki li'nn traverse dan so lavi, nou pou trouve ki li relatif a nou lavi zordi. Ena enn similitid. Ena boukou similitid ankor dan so lavi avek dan nou lavi zordi. Akoz sa, Allah inn mansionn li pli boukou. Sa ki nou pou al gete zordi dan nou khoutba. Le profet Moussa alayhis salam. Se ki Moussa alayhis salam? Nou pran enn ti introdiksion bref lor li. Se ki Moussa alayhis salam? Moussa alayhis salam, se enn profet ki Allah finn anvwaye ki finn gagn boukou difikilte avek so pep. Li vinn enn pep boukou difikilte finn donn li, a so pep ki li'nn gagne. E pa zis so pep, li finn et anvwaye a le pli gran tiran lor sa later la. Al fer fas a li, a Faraon, Firaoun, le pli gran tiran. Sete ki Faraon? Faraon, le rwa d'Ezip, avek ki Mousa bizin al challenge, li pa kouma ti bann lezot tiran, non. Parski Faraon, li, li'nn rod pran plas Allah mem li. Li'nn otoproklam limem Die. Li pa'nn les ador lezot, non, li dir limem Bondie la. "Ana rabbukumul a'la." Se enn ti challenge sa. Al fer fas a sa kalite dimoun la. Al dir li, to pa Bondie twa. Ena lot ki to met. Se enn fasil sa task la. Enn, li se enn pep bien, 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 bien konplike. E deziem, li se enn tiran lor so ledo ki ti bien dir. Sa Mousa alayhi salam. So pep sete ki aster? Mousa alayhi salam, so pep, sete Bani Israil, mes chers frères. Bani Israil, se enn ki nou apel bann Zwif, ziska zordi ena zot. Bann Zwif. Sete ki bann Zwif la? Sete ki Bani Israil? Zot lorizinn, zot tou koumans dan Lezip. Zot lorizinn, Bani Israil, se dan Lezip. Kan Youssouf alayhi salam rant dan Lezip avek so bann frer, avek so mama, papa, 12 garson Yakoub rant dan Lezip, zot tou fer sizda divan li. Ena sa dan profet, dan zistwar Youssouf alayhi salam. Zot tou fer sizda divan li, zot res dan Lezip mem la. Zot zenerasion ki vinn Bani Israil. Zot desandan mem ki vinn Bani Israil. Samem Mousa alayhi salam so pep. Donk zot oriziner dan Lezip. E Bani Israil, nou kapav dir lor li, se enn pep ki finn sibir boukou dominasion depi Faraon la. Faraon ti masakre zot boukou. Nou konn tre bien. Ti pe tortir zot boukou. Gagn bate. Ziska mem ti pe touy bann garson. Bann nouvo-ne ti baba, touy li divan zot mama, papa mem. Zot inn viv koumsa. Enn zanfan tou, so papa gagn bate divan li, pa kapav fer nanye. Zot labitid, zot inn viv koumsa anba diktatir Faraon. Pandan enn dire de 3000 bann ane, mes chers frères. According to bann Ezipsien, zot bann istorien ezipsien, Faraon so regn finn dire apepre 3000 bann ane. 3000 bann ane. Pandan zenerasion, nou res koumsa. Sibir dominasion, tortire, bate, touye, et cetera. Ziska, mes chers frères, ziska ariv enn liberasion mirakilez, nou kapav apel li. Ziska Mousa alayhi salam liber zot. Liber sa diktatir la, met fin a sa tortir la. Enn liberasion, koumadir sa, lamer ouver, lamer ouver, koumadir fer zot lib ale. Me nou konn tre bien, atraver Mousa alayhi salam, Allah ouver lamer pou zot. Ouver lamer, lamer ouver. Bani Israil travers ladan. Mousa alayhi salam amenn zot ansam. Faraon poursas zot ziska lamer ferme, Faraon mor. Zot resi travers lamer zot. La nou khoutba koumanse. Nou khoutba koumans la. Lapre Faraon aster. Ki'nn ariv Bani Israil? Ki'nn ariv zot? Nou pou trouve atraver sa khoutba la ki sitiasion ki bann la ti ete, nou kapav koumsa zordi nou. Ki Mousa alayhi salam inn dir zot? Sa osi nou pou dir zordi la. Parey, Allah inn fer nou konn sa. E ki erer Bani Israil fer? Pa fer sa erer la nou zordi sa. Trwa kiksoz nou pou gete. Ki'nn ariv Bani Israil apre Faraon? Ki Mousa alayhi salam inn dir zot? E ki erer zot inn fer selman? Pou nou pa fer sa erer la, pou nou pran konsey Mousa alayhi salam, e nou pou trouve nou pou parey kouma zot la. Sa nou khoutba zordi. Nou introdiksion, sete sa. Donk, lapre Faraon, mes chers frères, fer enn vizion. Lamer inn ouver, nou travers ladan. Lamer ferme, Faraon mor. Faraon fini. Kot Bani Israil ete? Bani Israil trouv zot dan enn dezer aster. Dan enn dezer. Zot trouv zot dan enn dezer. Mazinn mwa avek ou, nou ladan la. De milie dimoun dan enn dezer. Pena plas kasiet, soley, madam, zanfan, Ti baba pe plore, pe dezidrate, pena delo, pena manze, nou pran de trwa bagaz, nou ale selman la. E nou santi nou sanse, nou ankor vivan. Parski Faraon pou sas nou, galoupe la, sove la, ziska ki nou ariv koumsa. Koumadir nou dan kan refizie la. De milie dimoun, madam, zanfan, fer enn vizion. De trwa bagaz, pe gagn so, pe transpire, pena plas pou kasiet, zanfan pe plore, pe swaf. Mousa alayhi salam nou sef. Mousa alayhi salam nou sef la. Ki Mousa alayhi salam dir zot? Premie konsey ki li dir zot. Premie zafer ki Mousa alayhi salam dir zot. Ki dir zot, ou krwar? وإذ قال موسى لقومه. Mousa dir a so qawm, dir a so pep, لقومه اذكروا نعمة الله عليكم. Rapel faver Allah lor zot. Inpe drol. Inpe drol la, mes chers frères. To dan dezer. Ti baba pe plore. Madam, zanfan, an plin saler, mazinn faver Allah lor zot. اذكروا نعمة الله عليكم. Ki faver? Kote ena faver la? إذ أنجاكم من آل فرعون. Ki'nn sap zot depi Faraon. Oh, dakor. Vreman, se enn faver Allah ki'nn met fin a sa tortir 3000 bann ane la, vreman. Nou kapav dir wi, ki Faraon ti sibir zot, la sete lafin de Faraon. Rapel faver Allah lor twa, ki'nn sap zot avek sa. يسومونكم سوء العذاب, ki Faraon ti inflize zot boukou de pinision, boukou de tortir. يذبحون أبناءكم, ki pe ti touy zot bann garson. ويستحيون نساءكم, ti pe les zot bann fi vivan. Remersie Allah pou sa faver la. Premie konsey Mousa alayhi salam dir zot. Mazinn faver Allah lor zot. Bien bon. Be ok, dakor, vreman, se vre. Allah inn sap nou. Enn faver, nou'nn sape avek Faraon. Be now, what next? What next? Nou dan dezer aster, Mousa. Kot to pou dir nou ale? Ki sime sorti? Kot, ki nou pou fer aster? Mousa alayhi salam ankor kapav dir zot pran pasians la. Pran pasians? Ki zot ti pou dir li? 3000 bann ane pasians inn pran papa. 3000 bann ane pasians nou'nn sibir. To ankor dir nou pran pasians mem? Nou'nn deborde ar pasians la. Deziem konsey ki Mousa dir. Deziem, pli sok ankor. Pli pa konpran mem kouma. Enn inn dir zot, mazinn inn sap zot ek Faraon, ale korek, nou dakor. Be now, ti baba pe plore, papa. Dimoun pe tom sek dan soley. Ki to pou dir nou? Atann Allah so ed pou vini la? Pa rekonfortan ditou sa. Deziem konsey ki Mousa alayhi salam dir zot. وإذ تأذن ربكم. وإذ تأذن ربكم. Kone ki zot Rab finn dir zot? Ki'nn dir zot? لئن شكرتم. لئن شكرتم. Montre rekonesans. Montre gratitid. Bann la pli revolte. Redir Mousa, ki to pe dir nou? Montre rekonesans, to kone kot nou ete la, Mousa? Nou dan dezer. Nou dan enn plas sitiasion kwinse koumsa, to dir nou montre rekonesans anver Allah? لئن شكرتم. Wi. Wi. Montre rekonesans mem dan difikilte. Sa ki Mousa alayhi salam pe ansegn zot la. Enn lot degre iman sa. Enn lot nivo iman. Montre rekonesans mem dan difikilte. Sa ki Mousa alayhi salam inn dir zot la. Zot inn kwinse dan dezer. Pena sime sorti. Tou pe trouv laport ferme toutotour zot. Kot pou ale la? Montre rekonesans dan sa sitiasion la. Aplik dan nou lavi, nou rant ladan la. Nou rant ladan. Nou pa pou dan dezer, nou, non. Nou pa pou dan dezer, nou, non. Selman, nou biznes pe tonbe. Zenes inn perdi lespwar dan sa pei la. Travay kot pou gagne sa ta? Nepli ena travay aster. Perdi lespwar. Dokter inn dir ou gagn tras diabet. Ayo, baba. To'nn al gagn sa, tou sa prekosion la, ou gagn tras diabet. Dokter inn kondann ou lor lili. Bwar sa medsinn la ziska ou viv. Fer aksidan, de lipie koupe, ou'nn dormi lor lili. Zenes pe trouve lexame difisil, pa pou kapav pase sa HSC la. Pe atann enn zanfan, dokter sa kwi latet ar ou, pena sime pou ou. Ou'nn kwinse dan ou problem. Dan sa sitiasion la, montre rekonesans mem ladan. Difisil selman sa. Difisil sa. Selman travay lor la. Travay lor la, mes chers frères. Sa ki Mousa alayhi salam inn dir zot la. La in shakartum. Ki pou gagne la, kan to montre rekonesans? Ki pou ariv twa? La in shakartum, Allah kontign li. Si to montre rekonesans anver Allah dan difikilte, la azidannakum. Mo pou ogmant kiksoz pou zot. Mo pou ogmant kiksoz pou zot. Get Allah kouma les li open. Enn sirpriz. Si to montre rekonesans, mo pou donn twa enn kiksoz, mo pou ogmant kiksoz pou twa. Apel sa enn positive motivation, sa. Enn motivasion pozitif. Parey kouma mo dir enn zanfan, si to manz tou to diri beta, mo pou donn twa enn zafer. Mo pa'nn dir li ki zafer. Selman li bizin enn zafer pozitif. Mo pou donn twa enn zafer, si to manz tou to diri. Parey, montre rekonesans anver Allah, li pou ogmant kiksoz pou twa. Dan difikilte, nou pe koze la. Dan difikilte. La in shakartum, la azidannakum. Me ayat la kontigne. Ayat la kontigne selman. Mousa alayhi salam kontign dir zot, wa la in kafartum. Si to montre lingratitid, inna adhabi la shadid. Atansion, Allah so pinision dir selman. Pa'nn dir pou pini nou, non, non, non. Pa'nn dir pou pini nou. Selman inn donn twa enn menas. Inn donn twa enn warning. Pa montre lingratitid anver sa Rab la. Atansion, so pinision dir li, hein. So pinision dir. Mo dir mo ti garson, atansion, si to pa manz tou, gar a twa. Gar a twa. Mo pa'nn dir pou bat li la. Selman, atansion, enn menas. Sa Allah pe dir nou. Wa la in kafartum, si to montre lingratitid, inna adhabi la shadid. Atansion avek Allah so pinision selman. E samem erer Bani Israil fer, mes chers frères. Samem erer li fer. Montre lingratitid anver sa Rab la. Zot inn trouv zot zis dan dezer. Zot inn trouv zot zis kwinse ladan. Pena sime sorti. Lingratitid a lextrem, mes chers frères. Ou pa pou krwar. Kalite lingra zot ti ingra sa Bani Israil la. Pa fer sa erer la, nou. Ki kantite lingratitid zot ti ete? Deziem parti khoutba nou get li. Wa ma alayna illa al-balagh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalam ala rasoulillah. Kom rezime de sa premie parti khoutba la, mes chers frères, nou remarke ki erer ki Bani Israil fer, sitiasion ki zot ti ete dan dezer, zordi nou kapav kwinse dan nou problem, nou. Nou trouv kat kote problem. Pena sime sorti. Me dan enn sitiasion koumsa, remersie Allah mem ladan. Se enn lot nivo de iman ki nou pe aprann la. Mem mo bizin travay. Nou tou bizin travay ladan. Pena personn ki meyer ki so kamarad la. Remersie Allah mem dan difikilte. E pa montre lingratitid anver sa Rab la. Pa montre lingratitid. Kouma bann la inn fer. Ou kone ki ete ingra, ti ingra bann la. Leker vinn gro, mes chers frères. Leker vinn gro. Ler ou aprann lingratitid de Bani Israil anver Allah. Mousa alayhi salam fek sap zot avek Faraon la. Inn sap zot avek Faraon la. Lamer ouver divan zot, mes chers frères. Zot inn trouv lamer ouver. Ki kalite manifestasion pouvwar Allah sa? Lamer ouver divan zot, sap zot. Ler zot rant lor dezer laba, Mousa alayhi salam dir zot, amenn iman lor mwa aster. Believe in Allah. Ou krwar ki zot dir? Wa qalu arina Allahu jahra. Amenn Allah divan nou, lerla nou pou krwar. Ay, kalite kalot sa? Inn sap twa, to trouv lamer ouver divan twa. Lamer ouver, mes chers frères. Kalite manifestasion pouvwar Allah? To pa ankor konpran mem? To dir amenn Allah divan twa pou nou krwar. Eh, mes chers frères, extra ingratitid sa. Extra ingratitid. Zot dimann Mousa alayhi salam, nou dan dezer, Mousa, pena manze, pena bwar. Pena manze, pena bwar. Kot pou gagn manze dan dezer? Allah desann al-manna wa salwa pou zot. Desann nouritir divinn, mes chers frères. Manze desann depi lor lesiel vinn pou zot. Laser zwazo. Eh, samem nou pou manze la. Gramatin, tanto nou pou manz samem. Zot dir Mousa alayhi salam sa. Dir later donn nou bann lezot kiksoz. Gramatin, tanto, manna wa salwa. Mousa alayhi salam pe dir zot pe donn zot sa ki siperyer, zot pe rod sa ki pli pa bon. Ki kalite sa? Manze desann depi lor lesiel pou zot, pa le aksepte mem. Zot dir Mousa alayhi salam, nou dan dezer, pena bwar. Pena bwar, kot pou gagn delo dan dezer? Nou pe gagn swaf, nou zanfan pe dezidrate, ki to pou fer pou nou? Mousa alayhi salam, Allah dir li, tap to baton lor enn ros. 12 lasours delo sorti. 12 lasours delo. Kifer 12? Zot ti ena 12 tribi. Sak tribi gagn lasours delo dan enn dezer. Pa dir ou enn galon delo la, pa dir ou enn lasours dan enn dezer, donn zot sa. Sak tribi gagn lasours. Parle tann parle. Ki ti ingra sa? Ki kalite ingra? Zot dir Mousa alayhi salam, nou dan soley, nou dan dezer, pena plas kasiet, lapo pe brile. Kot nou pou al kasiet? Allah fer niaz kouver zot. Allah fer niaz kouver zot. Gagn manze, gagn bwar, gagn twa tou. Pa le konpran? Kalite sa, mes chers frères. Atansion, nou pe fer koumsa avek sa Rab la. Atansion, nou pe trouv zis nou difikilte. Nou pa pe trouv faver ki Allah pe fer lor nou. Atansion, nou kouma zot. Lot lexanp. Allah dir zot sakrifie enn vas. Pli komik. Pli komik. Allah dir zot sakrifie enn vas. Nou gagn sa dan Souratul Baqara. Soura Baqara gagn so nom akoz sa enn vas. Kifer? Mousa alayhi salam, dir zot, Allah dir zot sakrifie enn vas. Kifer dir zot sakrifie vas, anfet? Si ena enn krim ki ti arive parmi zot, enn krim, pa pe kone kriminel kisannla. Pe rod kriminel, pa pe kone. Pa pe kone, pa pe kone, pa pe kone. E, nou get Mousa enn kout, Mousa kav ed nou ladan. E, Mousa, koumsa pe koz ar li la. Koumsa ti koz ar li. Al dir to Rab la get enn kout kriminel la kisannla. Pa pe kone. Li dir li konn tou li, non? Abe, ek dir kriminel la kisannla enn kout, dir, dimann li enn kou. Koumsa la. Mousa alayhi salam dir zot, Allah finn dir zot sakrifie enn vas. Pa rant dan latet. Sakrifie enn vas pou al trouv enn kriminel. Hey, ki arive? Pa rant dan latet. Allah inn dir zot sakrifie enn vas. Pe sakrifie vas kot pou al trouv kriminel? Sakrifie vas pou manze, kot pou trouv kriminel la? Get Allah so lord, kar nou pa pe konpran noumem. Kan dir twa poz to fron divan Allah sink fwa par zour, ki mo pou gagn ladan? Pa pe trouv nanye. To pa pe konpran lord Allah, malin. Parey kouma nou pa pe konpran isi. Kan dir twa res lwin avek jeu du hasard, mo pou donn twa sikse. To pa pe konpran? Mo dan problem, mo pa bizin zwe pou mo gagn rises. Allah pe dir mwa pa zwe, lerla to pou gagn rises twa. Nou pa konpran lord Allah. Selman kan Allah dir fer enn zafer, fer li, mes chers frères. Kan dir twa res lwin ek enn kiksoz, res lwin. Res lwin, to pou gagn reisit. Isi pe dir zot sakrifie enn vas pou trouv enn kriminel, kot lozik ladan? Bann la ti so kalite pretex pou pa sakrifie li. E, ki kouler vas sa? Ki groser vas sa, papa? Nou pa pe kone ki vas sa. Kifer bizin sakrifie vas? Ek dir nou kriminel la kisannla? Enn zero zefor zot pa le fer. Anfet, ki'nn arive, kan Allah inn dir zot sakrifie vas la, se kwa? Larezon deryer sa, se kwa? Se kan to pou sakrifie vas la, to pran laser zanimo la, to tap li lor kadav la. Kadav la pou leve par permision Allah pou dir kisannla inn touy li. La li pou remor. Sa mesaz la, zot pa pe trouv li. Zot pa pe trouv li. Get Allah so kapasite. Kan zot sakrifie vas la, to pran laser la, to tap li lor kadav la. Par permision Allah, li pou leve, li pou dir kisannla inn touy. Me bann gagn kriminel la la. Bann trouv kriminel la kisannla. Direk. Selman bann konpran. Allah dir mark tigit, zot pa ti pou fer sa selman. Al lir Souratul Baqara, ou trouv li. Zot inn fer li selman. Mark tigit, zot pa ti pou fer. E la zot inn kone kriminel la kisannla. Pou montre ou ki ti ingra, zot pa le fer nanye. Soura Baqara gagn so nom lor sa evennman la. Akoz sa apel Souratul Baqara, lavas. Rakont sa ladan. Sa kalite kiksoz la ingra, mes chers frères. Pa le ekout sa profet la. Ki kalite sa? Mousa alayhi salam kit zot ale pandan 40 zour lor montagn Sinai, Allah apel li. Kit pep la koumsa, al laba la. La mem li gagn lord avek Allah, Allah koz ar li. Pandan so labsans. Pandan so labsans, zot fonn lor, zot fonn lor, zot aranz enn vo, zot adore. Kit Allah. Pe donn twa manze, bwar, pe donn twa tou saki to pe rode. La isi to ingra. La isi to ingra, ta. Atansion, nou pe fer mem erer ki bann la, mes chers frères. Atansion, nou pe fer mem erer. Zot mem gagn pli boukou profet. Bann Israel, bann Zwif, zot mem zot gagn pli boukou profet. zot mem, zot inn touy pli boukou profet. Zot. Enn profet ou touy li lor later, pli bon dimoun ki'nn viv lor later ou touy li. Sa dimoun la pa trouv bon pou viv. Zot gagn pli boukou profet, zot mem touy pli boukou profet. Kalite sa. E dernie faver, dernie faver, pli gran faver. Allah met li bien kler, dir nou koumsa dan Koran ki ti kontan zot. Ya Bani Israil, ya Bani Israil. E zanfan Izrael, Bani Israil, e bann Zwif. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Mazinn faver Allah lor zot. Wa anni faddaltukum alal alamin. Je vous ai préférés sur le reste du monde. Bann la. Wa anni faddaltukum alal alamin. Je vous ai préférés sur le reste du monde. Zot ti bann prefere d'Allah. Selman get an retour. Get an retour, mo ser frer. Pa vinn koumsa selman. Rod faver Allah dan nou lavi. Ou pou trouve ena faver Allah dan nou lavi. Kouma pou remersie Allah aster? On termine ek sa, nou konklizion pou lor la. Kouma pou remersie Allah? Dan difikilte, nou pe dir la, hein? Dan difikilte, remersie Allah, wi. Kouma pou fer? Pran pasians. Pasians, enn de ler fasil dir sa. Fode sa ki pas lor li ki kone. Kouma pou pran pasians dan difikilte? Perdi travay, kouloute lor lili, tifi pa pe marye, pa pe kapav gagn zanfan. Nou tou ena difikilte. Selman al rod faver Allah mem ladan. Al remersie Allah mem sa. Enn de bann fason ki nou kapav fer. Nou pe pran pasians, wi, dakor. Enn lot ti hint ankor. Kouma pou montre rekonesans dan difikilte, mo ser frer? Par dir bann bon parol. Dir bann bon parol, mem dan difikilte. Aret vinn enn kominote de complaint. Aret vinn enn kominote de complaint. Aret dir, "Ou kone, apart problem, tou korek ta." To kone twa. Apart problem, tou korek. Wi, korek sa. To kone, mo pe travay mem gramatin, tanto pe bate overtime. Me kas la, to kone, pa trouve. Aret dir sa. Aret dir sa. Rod faver Allah mem dan tigit kas. Al rod faver Allah mem dan tigit kas, mo ser frer. Pa vinn enn kominote de complaint. Dir bann bon parol, se enn fason remersie Allah sa. Komie parmi nou mal parl nou bann zanfan mem, antan ki enn mama, enn papa? Sa garson la, sa enn gaspiyaz net sa. Enn ninport sa pou nanye met kas ar li. Non, mo ser frer. Pa koz move pou nou prop zanfan. Enn frer dir mwa, prefer li pa ti ena zanfan. Sa pou nanye ena li sa, plito li ti mor kan ti pti. Non, mo ser frer. Zanfan faver Allah, al get bann ki pena, pe plore, pa pe gagne. Ou Allah inn donn ou, dir pou nanye inn donn ou. Pa dir sa. Arete fer complain lor nou prop zanfan. Akoz sa, tansion zot dan difikilte, nou bann zenes. Nou, antan ki papa, komie de nou fini lav lame ar nou zanfan? Fini lav lame ar li, hein, li fer Form 5, sink fwa, sa gaspiyaz ar li sa. Non, al rod faver mem ladan. Sa ki Allah pe dir nou fer la. Li difisil sa. Selman rod li. Rod li, mo ser frer. Lor nou life partner parey. Lor nou madam. Ki Allah inn swazir pou donn nou. Sa, mo krwar gaspiyaz mo'nn marye ar li sa. Pa dir sa. Pa dir sa. Pou nanye mo'nn marye ar li sa. Sa, li pa kone kot li sorti, li vinn dan mo lavi, pe gat mo lavi, a. Atansion, le taux de divorce est en hausse akoz sa. Allah inn met li bien kler, wa min ayatihi, se enn sign Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ki li finn kre pou zot, depi zot mem, zot bann madam. Kifer? Litaskunu ilayha, afin to gagn trankilite avek li. Afin to gagn trankilite avek madam la. Me si twa pa pe gagn trankilite ar li, rod trankilite la twa. Allah inn kre li pou sa purpose la. Pa dir pou nanye mo'nn marye ar li. Allah ki'nn swazir li pou twa. Personn pa'nn swazir so madam, mo ser frer. Se enn sign Allah sa. Aret dir bann move parol. Aret dir bann move, bann complaint. Se enn fason pou nou remersie Allah. Se enn fason pou nou remersie Allah. E pli bel lexanp, mo ser frer, on termine ek sa. Pli bel lexanp, kouma nou kapav dir, ki bann bon parol, Ibrahim alayhis salam. Ibrahim alayhis salam, kan bann la pe al katapilt li dan enn dife. Bann la ti pe al katapilt li dan enn dife. Ki kantite complaint li kapav dir la? Ki kantite erer li ti kapav dir, Allah, Allah, bann la pe zet mwa dan enn dife, to pa pe fer nanye. Mo lor tawhid. Mo pe al dan enn dife. Ler bann la pe zet li dan enn dife, so parol sete kwa? Complaint? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah sifi pou mwa. Dan difikilte, li dan pe al tom dan dife, get so parol. Allah sifi pou mwa. Dife la vinn fre. Dife la vinn fre. Li dir enn demann pli bon moman dan so lavi, se kan li ti dan sa dife la. Poukwa? Intervansion Allah, mes chers frères. Kan? Dir bon parol toultan. Mem dan lapenn. Sa ki pe ansegn nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou model parfe. Kan li ti al Taif, kan li ti al Taif, bann la bat li kout ros. Bann la segn so lipie. Soulie inn ranpli ar disan. Jibril alayhi salam dir li, "Donn mwa lord, mo kraz montagn lor zot." Bann la inn bat ou kout ros, inn kas ou, inn segn ou. Jibril alayhi salam dir li, "Donn mwa lord, mo kraz montagn lor zot." Ki li dir? Wi, ale fini zot. Les zot. Kapav zot bann amenn iman, zot zenerasion kapav pou amenn iman. Al get Taif zordi. Al get Taif. Bon parol, mem dan difikilte. Bann la avoy ros kas so lipie, kas fer disan li, get so parol. Dir bon parol, mem dan difikilte, mes chers frères. Sa ki Allah pe dir nou. La in shakartum, si to montre rekonesans, la azidannakum. Li pou ogmant kiksoz pou nou. Wa la in kafartum, si to montre lingratitid, inna azabi la shadid. Sa fer kone ki Allah so pinision bien dir. Vwala, se te mesaz ki nou ti ena pou zot. Nou terminn la mem. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.